Hello guys, welcome back to my Rongchitim Official YouTube channel. Ahin pen kadokave aphan ta kardom and namaste. Pini ave neli labangso vlog nanglitum aphan nangvanpi ke. Non malom ilitum Karbi Anglong arlo political party klembangphu, klembangphi atum kachetonte labangso ajoine penang lam thama sitame chepangjarlo, penang meme nono sitame alanglitum chipulo. Non puthot sudakdak labangso alam kan abangke James Hanse APHLC pen J I Kathar APHLC latum angbong non kachetonte kopi alam ne latum dolo. Chona thaksi jirpopo Sanjeev Dera lapen Kong Rongpi alanglitum jirpopo kachi kopi alam pen aning ajoine kopi ajoine pen alanglitum penang lam thama chetoklo. Chona thaksi alanglitum non lam klar kachipi Sanjeev Dera pu abangphu abangke alangli Kong Rongpi aphan lam klar kachipi labangso vlog nanglitum lang-ik tha, kecheng pen ejut lang-ik lapen nang neli pen lapen neli channel aphan ta please pen nanglitum kanghon ajinso pen neli channel aphan ta please pen like, share, comment, subscribe abang nangpipo pusi ning thelo. Tangte lang-ik lapen nang kadokave aphan ta. Dak Langpher along abangke organizing secretary si klembom, neli men ke Sanjeev Dera, neli dak Langpher along chepadukdunpiklo ne. Chepadukdun ke neli hosut chenglo pu pen ke Kong Rongpi along loksi chelangdun. Chelang, chelang, chelanglo, alang abangke non abangke hapunat APHLC 2 James Hanse party nasi dunjuilo. Amat dunjui pen ta nephan abangke pilo, laso meeting ahut nephan abangke nangchehangji system si kabor-ilok he, la Kong Rongpi abangke he. Amat ne abang ta neke dundelang ko, neke nahok kadundelang. Sitame ne kam bijipiklang non malom ke pu jal he. Alang abangke nangpulo, nephan abang kali ko dak vangtha nang pu jal he, Patradisa an vangjuilo. Laso Patradisa an dun, ne abang dunjuilo. Amat hadak meeting puri amloklo. Meeting puri amloklo. Amat hadak abangke media kedo ta neliphan, nephan nangkesanpo, dak nangdodun tha ko pu jal si ne abangke klang nangkoklo. Athema ke aphrang ahut abangke dorap rap ahut abangke chelangpik le he. Sitame non abangke nephan abang nanghangponlo. Hadak nangdodun tha media along pu jal he. Hala inut abangke Ronghang asangho, Babu Ronghang pu. Anparke hala inut abangke Bikrom Rongphar. Netum bangkethom si dodun, anke nephan ta nangdodun nai pu jal si nangpu le he. Anke laso mapla nangkarvak ahut ta neliphan ke la Rita Kramsapi si nephan abangke aluhi man pen si nephan abang mapla nangkarvak. Alangtum abangke arpu chipi-et pen mapla charvak-et pensi nephan abangke extra si women wing atum nangkarvak. Labangke alangtum arpu an chevak-et si nephan abangke last si mane Volongkom Aji pen ta nangkachetongdun do. Lapu amuk Sanjeev Dera, ya si neliphan abang nangpu. Lasi mane neliphan abangke mapla nangkarvak chot. Ke join dun ke ne join dundelang. Ke join dun abangke. Komantu si nangli kedunlo labangso? Laso arni kedun abangke parnisi malomlo labangke. Oh, nithom aphranglo labangke. Tangte nangli ahin pen lam klar chipi ke dundelang pusi thanpon ma? Neli abangke dundelang, non amat ke J I Kathar sir alongsi dovetlang, neli abangke James an abangke dundelang. Lasi J I Kathar sir nasi neli abang dovetlang, non abangke neli un-an abangke non cherap chetodunlang. Dah. Kong Rongpi, Kong Rongpi. Lasi non tip abangke neli ta Kong Rongpi nangkehang abangke alang ta James Hanse party dovetlo po. Neliphan le nanghang ta neli ta duntaptelo. Lasi nelitum PS along ke ingtangpiklang. Uttar Phonglopet nelitum PS abangke nelitum ingtangpiklang non amat ke. Lasi la J I Kathar sir chuhet ta neli hanglo he. Hang pen alangli bang un-edetlo, Angtong Engti sir abang si vanglo. Lasi a PS along ta nelitum PS along ta haidet. Nelitum PS along 900 do, sitame nelitum PS along 500 pen haidet. Ko Congress abang na, BJP abang nanglonglo 350. Anke hala abangke Congress abang nanglonglo 200 vet. Lasi nelitum PS abangke non kok ingtangkringlang.